yeriko yararimbutse kandi Rahabu n'umuryango we bararokoka. Yehova yaciye iteka rivuga ko ibyo muri uwo mujyi byose birimburwa, ariko ifeza na zahabu bigashyirwa mu bubiko bwe. Nta muntu wari wemerewe kugira ikintu ajyana. Aka ni ibiki? Ko mbona wishimye cyane. Ubu twakize. Ngo iki? Ubwo ushatse kuvuga iki? Nimwirebere. Hereza hano, uyu ni uwanjye. Wakoze neza mugabo wa. Nabikuye mu banyakanani b'abakire kandi babibone batubaha Imana. Ubwo nta wakubonye. Ntawe, nabikoze nihishe. Koko nta wakubonye. Ntawe ari gupfa kumbona. Data, tubonye urufatiro rwo kubaho neza mu gihugu cy'isezerano. Ariko tugomba guhishura ubutunzi bwose. Ni ukubihisha. Muramenye, muryumeho, murumva. Noneho nimuze tubihishe. Igihe twateraga umujyi wa Ayi twaratsinzwe. Yehova yatumenyesheje ko hari umuntu wari wafashe ikintu cyagombaga kurimburwa, kandi amaherezo Yehova yaje kwerekana uwarenze ku itegeko. Mwana we, Databuja, ndakwinginze, ubaha Yehova Imana ya Isirayeli, umwaturire ibyo wakoze. Ndakwinginze, mbwira, wakoze iki? Ntugire icyo umpisha. ni ukuri koko. Kuki waduteje ibyago? Uyu munsi nawe Yehova agiye kuguteza ibyago. Nedabi, bajyana.